สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Data Science กับ Python และเริ่มกับ Python Conditional Statements Conditional Logic คืออะไร Conditional Logic เป็นวิธีการเราเลือกเป็นเราจะทำตัดสินใจถ้า condition เป็น true เป็นจริงๆหรือ false ไม่ถูก or ไม่จริง so นี่คือแสดงว่าใช้ if elif และ else อย่างไรข้างใน Python so basic structure คือถ้าเกิดว่ามี if condition ที่นี้คือจริงๆจะ execute line of code นี้ครับถ้าไม่ถูกถ้า condition เป็น false ถ้า condition เป็น false เราจะไม่วิ่ง execute line นี้จะไปต่อไปถึง elif ถ้า condition นี้ไม่ถูก or ถูกถ้า condition นี้เป็นถูกจะ execute line นี้และถ้าไม่ถูกจะ skip line นี้และจะไปถึง else so ถ้าจะไปถึง else อันนี้คือ default ถ้าเราจะเขียนว่า if statement else คือ default และ if all the above fails ถ้าเกิดว่า if condition ที่นี้ false if condition ที่ else if condition ที่นี้เป็น false และยัง execute code เขียน else statement ได้ครับอันนี้คือ optional else if เป็น optional else เป็น optional ด้วยครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ if statement อันนี้ mandatory จำเป็นต้องใช้ if แบบนี้แต่หลังจากนั้น else if else ไม่ต้องใช้ข้างหลังครับ so มี comparison operators so เมื่อไรมี condition นี้ข้างใน condition นี้จะใช้ comparison operators อันนี้คือ equals เท่ากันหรือไม่เท่ากัน not equal อันนี้คือไม่เท่ากัน so ในสถานการณ์นี้เราบอกว่า x ไม่เท่ากัน y ไปต่อไปได้ครับอันนี้คือถ้าเกิดว่ามี true ไปต่อไปได้ครับถ้าเกิดว่ามี greater than less than greater than or equal to สัญลักษณ์มาก่อน equal or สัญลักษณ์ equal sign or equal sign และสัญลักษณ์ less than มาก่อนสัญลักษณ์ของ equalและหลังจากนั้นถ้าเรามี multiple conditions ไม่ต้องจำได้ทั้งหมดนี้ตอนนี้ผมจะแสดงว่าทั้งหมดข้างในตัวอย่างเช่นข้างหลังและ multiple conditions ใช้ and ได้ so ทั้งหมด condition มี condition นี้เพิ่ม condition and condition ได้ครับและทั้งหมด statement จำเป็นต้องเป็น true ถ้าเรามี1สิ่งที่ข้างใน3สิ่งที่เป็น false 1สิ่งที่ false ทั้งหมด falseใช้ or ถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีการ1สิ่งที่2สิ่งที่3สิ่งที่ or 1สิ่งที่ or สิ่งที่2 or สิ่งที่3เขียนว่าถ้าเกิดว่ามี1สิ่งที่เป็น true วิ่งไป execute code ได้ครับและสุดท้ายจะแสดงว่าใช้ not อันนี้คือใช้บางครั้งไม่มี common แต่แค่จะใช้เพื่อ reverse สถานการณ์ or situation และจะใช้ in statement อันนี้คือ popular มากข้างใน Python ไม่เคยเห็นข้างในภาษาอื่นเพราะว่าอันนี้คือเฉพาะข้างใน Python และเราจะเห็นว่าใช้นี้อย่างไรครับ alright so with that เราจะเริ่มกับ if statements ทีนี้ครับSo a basic starting statement for any conditional logic. So ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ conditional logic ถ้ามีจริงๆทำกิจกรรมนี้ถ้าไม่จริงทำกิจกรรมอื่นเขียนว่า if statement. So ข้างในสถานการณ์นี้เราจะมี4สิ่งที่เราจะจำเป็นต้อง set up มีคำ if statement. So ทีนี้คือ if หลังจากนั้นมี condition to check true or false condition ที่นี้และสุดท้าย or ล่าสุดบนสายนี้ใช้ colon อันนี้ colon สำคัญมากข้างใน Python จะเห็นว่า colon นี้ข้างใน functions ข้างใน for loops ข้างใน while loops และหลังจากนั้นมี indentation ที่นี่ so มี indented code block to execute อันนี้คือ indentation สำคัญมากเพราะว่าจะรู้ว่าอันนี้ code block execute หลังจากkeep doing that หลังจาก if condition เป็น true so this condition must be trueผมแค่อยากแสดงว่าตัวอย่างเช่นข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามีเซลล์แบบนี้มี2สิ่งที่นี้ผมอยากเช็คว่า if num1 is less than num2 print num1 is less than num2 และ
เขียนนั้นได้และ num1 is less than num2 เขียนถูกถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปนี้ถึง forward slash or greater than จะ output ไม่มีข้างหลังที่นี่และไม่มี else statement else เป็น default so ถ้าเกิดว่าผมมาที่นี่ข้างล่างและ print else statement is default and this line will run even though the above did not. All right. So else statement is default and this will run even though the above did not. ผมจะแสดงว่าใช้ else ต่อไปข้างหลังทีนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ if statement ทีนี้ครับ so now I'm going to show another thing that we can do ใช้ if num1 equals num2 print this will not print ทำไมครับเพราะว่าไม่มี equal อันนี้ใช้ not equal so this will not print ตอนนี้จะ print หลังจากเราเปลี่ยนไปถึง not equal print if the above fails only if it passes so this will not print there we go และอยากแสดงว่าใช้ comparison operators อย่างไรครับตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีเบอร์ number 3 equals to 55 เขียนว่า if num2 is greater than or equal to num3 print these are equal numbers และ these are equal numbers แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไป greater than แค่นี้จะเกิดอะไรครับไม่มีที่นี่เพราะว่า greater than ไม่มี greater than 55ไม่ greater than 55เท่ากันนี่ so this will fail so keep that in mind so แค่อยากแสดงว่าใช้ if statements แบบนี้อย่างไรและใช้ comparison operators basic อย่างไรครับถ้าเกิดว่าเขียนว่า less than ก็ได้และมี greater than this way and we have greater than or equal to so แค่อยากแสดงว่า greater than not equal greater than or equal to all right ต่อไปถึง else conditions so มี else condition ที่นี้และข้างใน else condition มีเขียนอย่างไรครับ so จำเป็นต้องใช้ if condition ทีเด็ก so default statement for any logic statement 3 requirements for an else statement specifically whoops and I should add จำเป็นต้องใช้ if condition ข้างบน so we need to have a if condition above so let's change this up real quick และเขียนว่า if condition must be invoked before the else there we go so if condition must be invoked before the else ใช้ if statement ก่อนใช้ else statement ถ้าใช้ else ธรรมดาตัวเองใช้แบบนี้ไม่ได้ print this will give an error and syntax error input invalid syntax oh no แปลว่าไม่มี if ข้างบนครับ so จำเป็นต้องเขียนว่า if num1 is greater than num2 ทีนี้ print I want the above to fail so the else block runsและเขียน actually let's do this in a new cell และจะลบนี้ได้ครับ I'm going to keep that error there และเขียนข้างในนี้ there we go num1 is less than num2 so ทีนี้เขียนว่า num1 is less than num2 เพราะว่าทีนี้ข้างบน if statement fail ไม่ถูกครับอันนี้คือ false num1 ไม่มากกว่า num2 น้อยกว่า so ถ้าจะเขียนว่าแบบนี้และ num1 less than num2 คิดว่าจะ print อะไรครับ so I want the above to fail so the else block runs แต่ else statement print statement ข้างหลังไม่วิ่ง so that's what I want to show here และมี if หลังจากนั้นมี else แค่นั้นครับSo very similar to up here if ไม่ต้องใช้ else ถ้าเกิดว่ามี if จำเป็นต้องใช้ else ทีนี้ครับและถ้าไม่มี else ไม่เป็นไรโปรแกรมจะไปต่อไปได้ครับ
โอเคอยากแสดงว่า pair or comparison operators อื่นข้างบนใช้ greater than not equal greater than or equal to ที่นี่มี greater than อีกครั้งlet's do equals equals here same thing ใช้ equal ได้ครับalright so with that ใช้ else if statements else if ใช้อย่างไรครับ so ทีนี้ควรเปลี่ยนไปนี่ real quick because whoops และใช้ else statement เราครับmust invoke the if statement before elif statement. There we go. So ทีนี้มี if condition. Let me add some more lines here real quick. There we go. So มี elif เขียนว่า elif และข้างใน elif เขียนว่า if condition ทีนี้ print the above ถ้าเกิดว่ามี false ทีนี้จะต่อไปถึง elif ถ้าเกิดว่าผมเอา condition 2ครับ so มีเบอร์ทั้งสองทีนี้ครับ so ข้างล่างทีนี้ผมจะเขียนว่าif num1 is greater than num2 print num1 is greater than num2 I want this to fail และข้างล่างทีนี้เขียนว่า elif และมี num1 is less than num2 alright print num1 is less than num2 โอเคเขียนธรรมดาแบบนี้ได้ครับ alright perfect so ข้างบนผมเขียนว่า num3 equals to 50 so ข้างบนผมจะเขียนว่าทีนี้ if num1 is greater than num2 print this will fail else if num2 or num1 is equal to num2 print this will failและเขียนว่า else if num2 is greater than num3 or greater than or equal to num3 print finally this will print และเขียนแบบนั้น finally this will print เกิดอะไรทีนี้มี num1 greater than num2 พังผมรู้ว่าจะพังไม่ถูก num1 equals num2 ไม่ถูก oh no okay ไปถึง condition 3 num2 is greater than equal to num3 print finally this will print อยากแสดงว่าใช้ else if เยอะมากได้ครับใช้ multiple else if statements ข้างในนี้ได้ครับ so we can use multiple else if statements okay now อยากแสดงว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ก่อนต่อไป and I want to add in let's do and or operators so ข้างใน and or operators มี num1 equals to 20 num2 equals to 50 oops และ if num1 is less than num2 and num1 times 2 is less than num2 print this is an example of both statements or both conditions being true so เขียนได้ครับเพราะว่า condition นี้เป็นถูกและหลังจากนั้นอยากเพิ่ม condition และข้างในเพิ่ม condition num1 เพิ่ม2 or multiplied by 2เป็น40น้อยกว่า50ก็ this is an example of both conditions being true print ได้ครับ so execute code ข้างล่างนี้ได้ครับตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าลบindentation แค่อยากแสดงว่าเกิดอะไรมี indentation error ผมลืมแสดงนานครับขอโทษครับ so I just want to show that และหลังจากนั้นจะแสดงว่า or function so copy นี้ได้ครับหรือ if num1 is greater than num2 or
num1 is less than num2 print this is still going to print so ทำไมครับเพราะว่าอันนี้ไม่ถูกและอันนี้ถูกครับ so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมลบนี้ไม่มีอะไรข้างนอกไม่มีอะไรและถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าแบบนี้จะ print ได้ครับแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้ or function อย่างไรครับ so or function ที่นี่มี and function ข้างใน or function มีแค่หนึ่งสิ่งที่เป็น true only one has to be true only one condition has to be true with the or statement or with the or comparison or operator ขอโทษครับโอเคหลังจากนั้นอยากแสดงว่า not operator so ที่นี่จะเขียนว่า not operator และ not operator บางครั้งจะเห็นว่าใช่แต่ว่า not equal ใช้ได้ด้วยครับ so not equal และ not คล้ายกัน so if not true print this is not going to print so ไม่มี output อะไรครับเพราะว่า if not true ถ้าเกิดว่าอยากใช้ print if not false แค่อยาก reverse หรือแค่จะ reverse สิ่งที่นั้นครับ not very common but still might see it in coding but still might see it และหลังจากนั้นมี in operator และข้างใน in operator มี string ข้างบนที่นี่อยากแสดงว่า string ที่นี่ so if come this in string 1 print the word this is in the string hey whoa the word is in the string 1 not defined ขอโทษครับ let's run that cell there we go the word is in the string if this in string จริงๆถ้าเราเขียนภาษาอังกฤษ this is in the string in the string so if this is in the string 1นี้ที่นี่ then เขียนแบบนั้น or เป็นถูก so จริงๆไม่ต้องใช้ variable ถ้าอยากใช้ string ธรรมดาใช้ string ธรรมดาได้ครับ so if this in this is a string the word this is in the string เขียนแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าเขียนว่า not in then ไม่มี output อะไรครับเขียนว่า else ข้างล่างและ print not in is not in the string that's it so ผมอยากแสดงว่าใช้ if else ใช้วิธีการอย่างไรครับI know this was a bit detailed อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยแต่แค่อยากแสดงว่าใช้ if else conditions อย่างไรครับอันนี้คือ basic structure ของ if else if and else ถ้าเกิดว่ามี if condition ไม่ต้องใช้ else if หรือ else ถ้าเกิดว่ามี if และ else ก็ได้ส่วนมากจะเห็นว่า if และ else และถ้าเกิดว่ามีหลาย condition ใช้ if then else if ได้หรือใช้ if condition and or และ else if and or ใช้ได้และหลังจากนั้นถ้าเรามี else if มีหลาย else if ใช้ได้และไม่จำเป็นต้องใช้ else ด้วยครับ so I hope this was helpful ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody